Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv muangx doz nyei mienh maiv mangc mienh nyei hmien, fai gorngv muangx doz fai haiz doz nyei mienh oc. Muangx doz nyei mienh naaic maaih baengh fim nyei mienh. M'njoux waac hnangv nor eix leiz oc, muangx doz nyei mienh maiv mangc mienh nyei hmien, fai gorngv muangx doz nyei mienh naaic maaih baengh fim. Mbuo mienh nyei waac muangx doz haiz doz naaic tiuv bieqc diuv cuotv nyei oc. Muangx doz nyei mienh haiz doz, haiz doz mienh muangx doz oc. Maaih eix leiz gorngv ei jienv zoux nyei mienh. Yaagorpc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Jangx jienv mbuo hoqc norm domh hoc-dauh oc. Hoqc norm domh hoc-dauh naaiv gorngv taux sienx fim. Sienx fim oc, ih hnoi mbuo hoqc taux sienx fim biux mengh yiem mbuo laanh caux laanh jiu tong nyei jauv. Mbuo zoux baengh fim nyei jauv, mbuo zoux daaih mbuo mv mangc piex mienh nyei jauv, mbuo mv mangc faix mienh nyei jauv, mbuo mv bouh mienh weic zuqc mienh nyei beih zaangc. Mbuo buatc taux mienh zuqv nyei jauv fai mienh maaih nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih sienx fim nyei mienh aqv, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo maaih baengh fim nyei, mbuo mv mangc mienh hmien. Hnangv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih, mv maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic oc, mangc jienv fangx linh. Corc mbuo mv koi deix mbuo muangx jienv doqc duqv nyei. Yaagorpc Sou da'2 zaang oc, da'1 yiemc taux 13 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo sienx kaux mbuo njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Se gorngv maaih laanh mienh zuqv jienv lui-houx longx nyei yaac dangh jienv jiem-buoz-ndoqv nzaeng bieqc meih mbuo gapv zunv nyei dorngx, aengx maaih laanh jomc mienh zuqv lui-houx huv yaac bieqc daaih. Meih mbuo taaih zuqv lui-houx longx wuov dauh ziouc mbuox ninh, Daaih zueiz naaiv longx jiex nyei dorngx oc. Aengx mbuox jomc wuov laanh, Souv jienv naaic, maiv zeiz nor, daaih zueiz yie naaiv zauh hlen. Hnangv naaic, meih mbuo gu'nyuoz meih mbuo bun nqoi zoux ziex horngh mienh mv zeiz? Meih mbuo longc meih mbuo ganh orqv haic nyei hnyouv samx mienh mv zeiz? Yie hnamv haic nyei gorx-youz, meih mbuo muangx oc. Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh, daaih weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih, yaac bun ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei guoqv. Mv baac meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh, zoux doqc meih mbuo se dongh butv zoih mienh mv zeiz? Tor meih mbuo mingh wuov sic dorngh yaac dongh butv zoih mienh mv zeiz? Yietc zungv dau nyei waac zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei nyei eix leiz hnangv nor. Dongh naaiv deix butv zoih mienh gorngv doqc meih mbuo yiem wuov norm jaaix nyei mbuox mv zeiz? Ninh mbuo gorngv doqc Yesu mv zeiz? Zeiz nyei. Ging-Sou fiev jienv gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo ei jienv naaiv diuh Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc zoux duqv horpc aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo taaih naaiv laanh mangc faix wuov laanh, meih mbuo ziouc baamz zuiz leiz-latc dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Haaix dauh gan nzengc leiz-latc mv baac dorngc yietc diuh, se fih hnangv dorngc nzengc diuh diuh aqv. Tin-Hungh gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox, yaac gorngv maiv dungx daix mienh. Se gorngv meih mbuo maiv hienx auv maiv hienx nqox mv baac daix mienh, meih mbuo yaac benx baamz zuiz nyei mienh aqv. Meih mbuo oix ziux bun meih mbuo duqv bungx nqoi nyei leiz zuqc siemv. Hnangv naaic meih mbuo gorngv nyei caux zoux nyei oix zuqc doix wuov nyungc leiz. Haaix dauh maiv korv-lienh mienh, taux siemv zuiz wuov zanc Tin-Hungh ziouc maiv korv-lienh wuov dauh. Korv-lienh mienh nyei sic hingh jiex dingc zuiz nyei jauv. Mbuo buatc taux mv gunv meih zoux haaix nyungc zuiz, maaih deix mienh mbuo laaic gorngv nyungc zuiz, nyungc zuiz, nyungc zuiz gauh hniev deix nor oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mangc mienh nyei hmien nyei zuiz. Sorng meih hnangv nor zoux, meih daaih dorngc hnangv wuov deix zungv domh mienh zoux dorngc nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo haih benx baengh fim nyei Giduc mienh, haih mv mangc mienh hmien, mv baac mangc mienh tong taux Ziouv nyei m'zing, mangc mienh tong taux Ziouv nyei waac oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh gengh maaih orqv nyei hnyouv. Yie mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo mangc mienh nyei hmien, yie mbuo maiv baengh fim. Maaih ziangh hoc yie mbuo mangc piex mienh, mangc faix mienh. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih zuotc meih nyei nyungc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mangc mienh tong taux meih nyei m'zing, mangc mienh tong taux meih nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zoux baengh fim nyei, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi. Mv daan hnangv, yaac tov Ziouv koi dongh haiz meih nyei waac nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv gingx nor daaih aengv taux ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax haaix norm dorngx dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc Ziouv nyei waac liuz, bun Ziouv nyei waac haih yienc ninh mbuo, haih zorc ninh mbuo. Mv daan hnangv, bun yie mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc camv faaux oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux yie mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux dongh ndo jiex nyei dorngx yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih mau, haih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux duqv horpc meih nyei waac, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo haih ziangh duqv horpc meih nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, Zaangc Diex. Hnangv nor, aamen. Gorngv taux naaiv oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Yaagorpc mv buonv sou. Yaagorpc mv buonv sou ninh fiev daaih kuinx taux sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc zoux kuv sic. Oix zuqc zoux kuv sic yiem seix zaangc mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac naaic zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei Ging-Sou fai gorngv doix-diuc gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Duqv njoux nyei mienh naaic oix zuqc maaih sienx fim oc. Mbuo buatc taux gorngv sienx fim se bun mbuo, mbuo buatc naaiv norm domh hoc dauh yiem mv buonv sou naaiv sienx fim nyei hoc dauh. Sienx fim zoux cuotv daaih nyei gong naaic maaih mbiuv nyei. Se gorngv meih maaih sienx fim nor, mv zeiz gorngv, o, dauh mienh maaih sienx fim nyei. Sienx fim maaih nyungc mbiuv. Da'yietv nyungc mbiuv oc, sienx fim maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Mbuo hoqc taux naaic oc. Yiem wuov 1 zaang 1 yiemc taux 18 yiemc mbuo hoqc taux ninh gorngv, mbuo buatc cing nyei sienx fim yiem kouv naanc, yiem zuqc seix nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih sienx fim. Kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Jiex daaih da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux, mbuo gorngv taux gorngv haaix doz nyei mienh zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc taux 27 yiemc. Sienx fim oc, zoux gong yiem mbuo zipv Ziouv nyei waac, yiem mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv ziangh, ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim hnangv nor, sienx fim joux nyei eix leiz naaic, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longx, dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Ziouv nyei waac naaic se sienx fim aqv. Mv baac mbuo jangx duqv nyei jiex daaih wuov, Yaagorpc ninh gorngv oc, yiem wuov Yaagorpc Sou 1 zaang 26 yiemc gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac mv gunv nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv naaic maiv lamh longc. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc nor, sienx duqv longx nyei mienh, sienx duqv horpc nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc oc. Buatc guh hanh nyei auv oc caux ndortv naanc mienh oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, mv bun baamh gen nyei haaix nyungc daaih guoqv zuqc mbuo nor. Jiex daaih nor buoqc zaangc mbuo taux naaic. Mv baac naaiv fienx naaiv ninh borqv jienv naaic nyei oc. Ih hnoi naaiv deix Ging-Sou naaiv borqv jienv naaic. Ninh gorngv hnangv nor nor, mbuo muangx doz nyei mienh, mbuo haiz doz nyei mienh, muangx doz nyei mienh naaic, mbuo mv mangc mienh nyei hmien. Naaiv borqv jienv nyungc hnangv nor, yiem naaiv Yaagorpc Sou 2 zaang 1 yiemc taux 13 yiemc naaiv, sienx fim biux mengh yiem mbuo laanh caux laanh jiu tong. Mbuo haih zien jiu tong naaic weic zuqc mbuo mv mangc haaix dauh mienh nyei hmien. M'joux waac nor, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac daaih yie gorngv mengh deix yiem Janx-Gikc waac bun mbuo muangx taux eix leiz haaix nyungc oc. Baamh mienh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux caux sienx Yesu nyei mienh zoux nyei sic naaic mv fih hnangv, yaac mv horpc zuqc fih hnangv oc. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh zoux sic naaic mv horpc zuqc fih hnangv. Weic zuqc hnyouv baamh mienh naaic ninh mbuo mangc beih zaangc zeiz saah. Ziouv naaic ninh mangc hnyouv oc. Yaagorpc ninh borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc taux nyei jauv oc. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc jangx jienv oc, norm domh hoc dauh naaiv sienx fim. Mv baac ih hnoi naaic mbuo buatc sienx fim biux mengh yiem mbuo caux laanh caux laanh hnangv nor jiu tong doic. Sienx fim naaic biux mengh taux gorngv mbuo hnangv nor zoux baengh fim nyei sic, mbuo hnangv nor mv mangc piex mienh, mbuo hnangv nor mv bouh mienh weic zuqc mienh maaih nyei fai gorngv mienh zorng-zuqv nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yie sienx gorngv mouz laanh mienh mbuo buatc jiex, yie mv zuqc gorngv taux gorngv oc, mv mangc mienh hmien nyei jauv naaic, mouz laanh mienh mbuo buatc jiex lengc jeiv dongh mbuo mingh cing-jaa yinh fai gorngv mbuo mingh dongh mbuo maaih sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh zorpc jienv nyei ziangh hoc, mbuo ndongc haaix buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc gorngv mangc taux mienh hmien nyei nyungc zeiv. Mbuo mangc duqv hiuv nyei gorngv oc, butv-zoih mienh, mbuo buatc fai mienh maaih mengh hoc nyei mienh, ninh mbuo bieqc gaengh naaic mienh hnangv nor zipv oc. Yie gorngv jiex nzunc mbuox mbuo, yie ganh mingh cing-jaa yie buatc jiex nyei. Weic naaiv mbuo mienh zoux cing-jaa mbuo zipv zipv dorh maaih deix naaic cingv daaih nyei jaa. Mv deix mienh naaiv mbuo cingv ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv oix daaih mv baac mbuo zuqc cingv ninh mbuo daaih. Mbuo bun deix nyaanh cingv ninh mbuo daaih oc. Mv baac maaih deix nor mbuo bun jienv ninh mbuo oix daaih, oix daaih duqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux hnangv nor mbuo bun nyei zeiv zungv ganh nyungc nyei. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc sienx Ziouv mienh nor mbuo buatc ninh mbuo mv hnangv nor zoux oc. Mingh cing-jaa naaic haaix dauh daaih mingh, daaih mingh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo buatc mv sienx Ziouv mienh nor mbuo buatc zinh ndaangc naaic hnangv nor, mv deix mienh naaiv jienv gorngv mbuo zueiz dieh yaac gauh jienv. Mv deix mienh naaiv pou-tong nyei mienh. Mbuo buatc taux Ging-Sou njaaux taux mbuo mengh nyei mbuo sienx Ziouv mienh oc. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh buatc taux naaic nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv zuqc gorngv taux naaic muonc nyungc zeiv buatc mv horpc nyei nyungc zeiv ninh mbuo buatc nyei. Sienx fim naaic mv daan gorngv biux mengh yiem mbuo buangh nyei kouv naanc oc. Da'yietv jiex nor hoc dauh mbuo hoc taux naaic, mbuo buangh kouv naanc mbuo zuqc maaih orn-lorqc naaic sienx fim. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, mbuo mv daan hnangv mbuo buatc sienx fim, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, yiem dorng zuangx nyei maengc naaic sienx fim. Sienx fim oc, yiem mbuo ziangh baengh fim, mv mangc piex mienh, mv mangc mienh nyei hmien, mv mangc mv jiex mienh. Mv gunv gorngv mbuo buatc mienh jomc fai butv zoih, zuqv lui-houx yaauc fai mv zuqv lui-houx yaauc. Mbuo buatc taux jienv nyei, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, baamh mienh jiu tong nyei leiz-fingx. Janx nyei waac gorngv the principle of human relationship. Baamh mienh jiu tong nyei leiz-fingx fai mbuo mienh waac gorngv hnangv nor leiz-fingx. Ging-Sou waac ninh hnangv naaiv gorngv taux gorngv zorqv mbuo hoqc yietc yiemc Ging-Sou daaih nor, mbuo maaih jiu tong nyei jauv longx gorx caux mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv heuc mbuo zoux gorx-youz mi'aqv. Ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv mbuo caux ninh benx gorx-youz. Mv zeiz gorngv hnangv njaaux daaih benx horqc saeng nor fai oc. Ninh mv zeiz gorngv ninh zoux wuov dorh jiu-baang mienh gorngv. Ninh mv zeiz gorngv ninh zoux fin-saeng gorngv. Ninh gorngv, Yie caux mbuo zoux gorx-youz mienh, mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc nyei mienh. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo sienx kaux mbuo nyei njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic haaix nyungc? Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh mienh nyei hmien. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Yaagorpc Sou da'2 zaang da'1 yiemc. Naaiv borqv jienv jiex daaih oc, sienx longx nyei mienh mv daan gorngv mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc, mbuo haih korv-lienh ndortv naanc mienh, mbuo zuqc goux jienv ganh, mv bun mbuo baamh gen nyei jauv guoqv zuqc mbuo oc. Yaagorpc ninh heuc sienx Yesu mienh maiv dungx mangc haaix dauh mienh nyei hmien. Bun cing gorngv yiem wuov jiu-baang naaic, yiem wuov jiu-baang oc, Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, fai ninh fiev nyei fienx mingh ziex norm dorngx naaic, ninh mbuo maaih mienh mangc mienh nyei hmien. Mangc mienh nyei hmien oc, zipv mienh weic buatc mienh nyei hmien, bouh mienh nyei hmien, fai gorngv weic buatc mienh zorng-zuqv, beih zaangc, weic fingx, weic zinh zoih, weic zinh nyaanh, weic mengh dauh, mbuo zipv ninh mbuo ganh nyungc nyei. Mbuo buatc taux yiem naaiv laangz fih hnangv nyei, mbuo mingh haaix dauh buatc oc, m'deix mienh ninh mbuo funx butv-zoih mienh nor, buatc mienh zipv ganh nyungc nyei. M'deix mienh buatc mienh jiex mienh mv baac zingx nyei, gan longx Ziouv nyei mienh buatc mienh zipv ganh nyungc nyei. M'deix mienh naaiv orqv nyei mienh mv baac maaih nyaanh nyei mienh buatc ninh mbuo zipv ganh nyungc nyei. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, meih weic naaiv oc maiv dungx mangc haaix dauh mienh nyei hmien. Baamh mienh hnangv naaiv nyei oc, mbuo buatc taux yie sienx gorngv meih mbuo ganh duqv jiex zorng-zuqv naaic, mbuo buatc oc, Janx nyei waac gorngv zorng-zuqv naaic jienv nyei lorqc. Maaih eix leiz mv zeiz gorngv maaih eix leiz mbuo mv zuqc zorng-zuqv longx mv zeiz. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc oc, Janx naaic mbuo buatc taux ninh mbuo maaih ziex nyungc hnangv Janx ninh mbuo zungv nyungc lui-ndaauv oc, lui-siouv fai houx, houx maaih jienv oc, lui caux houx fih hnangv nyei, ndoh jienv jaang nor, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic jienv nyei mienh. Ninh mbuo zipv ganh nyungc nyei. Meih goiv zuqv jienv houx nangv fai goiv zuqv jienv lui-houx fai oc, ninh mbuo zipv ganh nyungc. Mv zeiz nor mbuo mingh poux fai mbuo mingh nyanc hnaangx mbuo hiuv duqv oc. Baamh mienh mv sienx Ziouv mienh hnangv nor zoux nyei. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv mangc beih zaangc hnangv. Hnangv yie gorngv nor, jienv nyei mbuo mangc taux, yiem ih jaax hnoi naaic mbuo buatc taux oc, hnangv yie gorngv nor, sienx Yesu mienh naaic mbuo mv dungx mangc hmien fai gorngv mangc mienh zuqv nyei. Hnangv yie gorngv maaih deix hnangv nor gorngv liuz nor, ninh gorngv hnangv nor, Yesu binc naaic yie mingh taux zuqv jienv guaih pou-tong lui-houx oc, guaih pongx jienv junh mingh ndau poux duqv mi'aqv oc. Mbuo hnangv nor zoux duqv nyei lorqc. Mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, pongx jienv mbuo junh mingh ndau poux, gorngv waac mbui gorx yie ndau poux oc. Ninh nor se gorngv mbuo fu'jueiv caux jienv mbuo mingh nor, dangh mbuo dingx laaih mbuo fu'jueiv mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo fu'jueiv mingh ndau mv baac nyeiv daaih mv oix nitv fatv mbuo oc. Naaic mbuo zuqc guai deix nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv, jiex Taiv waac gorngv mbuo zuqc zunc duqv zaaic deix deic-bung nyei leiz-fingx. Hnangv nor mbuo buoqc zaangc, zorngv mbuo zoux gong mbuo zungv zorng duqv longx nyei, buoqc zaangc mbuo daaih zorng duqv longx nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo zorng yaauc jiex nyei lui-houx. Hnangv mbuo mangc Janx-Lomc fai yiem wuov Janx-Diex norm deic-bung wuov, ninh mbuo mv maaih lui-houx zuqv oc. Lui-houx naaic ninh mbuo jiemc gorngv mv maaih, mv baac mingh buoqc zaangc hnoi ninh mbuo zuqv ndortv longx jiex wuov deix lui-houx ninh mbuo maaih nyei. Zeiz lorqc, Tin-Hungh mangc hnyouv mv baac mienh mangc ga'nyiec sin zaangc dongh mbuo zorng zuqv nyei. Weic zuqc yiem hnyouv hnangv nor, sin zaangc zorng zuqv hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo mv duqv zorng zuqv daaih bun mienh mangc taux mbuo, mv baac zorng zuqv daaih bun mbuo taaih taux Ziouv. Tin-Hungh mangc hnyouv mv baac baamh mienh mbuo mangc mbuo zorng zuqv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo nyei hnyouv longx nyei oc, mbuo zuqc zorng zuqv longx deix. Hnangv yie gorngv nor, mv sienx nor mbuo, mbuo gorngv maaih dauh mienh gan longx gau Ziouv, maaih zuqc hoz daaih hlo gorx oc. Mbuo daaih naaic duqv gorngv naaic janx-waaic nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc mbuo hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo zoux nyei ziangh nyei, liemh zorng-zuqv nyei oc, zoux bun Ziouv duqv njang-laangc. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, weic haaix nyungc? Ninh gorngv weic mbuo kaux njang-laangc nyei Ziouv. Mbuo kaux njang-laangc Ziouv Yesu oc, weic naaiv mv dungx oc mangc haaix dauh mienh nyei hmien. Mbuo gorngv nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei, mbuo zorng-zuqv nyei, yietc zungv aengv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie gorngv nyei zeiv oc, nyei dorn ninh mingh taux doqc sou, ninh hiuv duqv nyei youz buatc ninh oc. Mv baac ninh zuqv lui-houx daaih, yietc gau naaic daaih zuqv jienv nyungc lui-houx nyei, liuz ninh mingh buoqc zaangc. Mv baac ninh hiuv duqv ninh youz buatc ninh. Mv baac nqa'haav ninh youz fiev fienx daaih mbuox yie gorngv, O, ih hnoi buatc meih dorn zorng-zuqv yaauc haic niaa. Mingh buoqc zaangc, ninh mbuo cuotv mienh camv gorqv ziex ziepc cin nyei mienh cuotv oc. Ninh mbuo mv buangh doic, mv baac ninh buatc yiem go buatc. Mv baac haaix nyungc ninh mv jangx taux, ninh ziouc jangx taux naaic nyei. Yie gorngv eix leiz nor, Janx gorngv eix leiz naaic, mienh mv hiuv duqv mbuo mv baac zorng-zuqv naaic jienv nyei. Mbuo maaih lui-houx mbuo zuqv longx deix oc. Mv zeiz gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, heuc mienh mv duqv mangc mbuo nor, mbuo zuqv haaix mienh mv mangc. Mienh mv hiuv duqv mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv hnyouv nyei, mv baac mbuo zuqc zorng-zuqv longx deix yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh mangc mienh nyei hmien. Yesu oc, meih buatc oc, Yesu naaic ninh mv mangc haaix dauh hmien. Mienh mangc hmien oc, mv baac Ziouv maiv mangc hmien, ninh mangc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo zuqc zorng-zuqv longx deix weic zuqc mienh mangc taux ga'nyiec. Yesu ninh cuotv seix nyei dorngx bun cing gorngv ninh mv mangc haaix dauh hmien. Cuotv seix daaih yiem oc, yiem nyei dorngx naaic mv mangc hmien dorngx. Yesu zoux nyei gong mbuo buatc taux ninh mv mangc mienh hmien. Yesu ginv nyei sai-gorx ninh mv mangc mienh hmien. Ninh ginv deix naaic pou-tong nyei mienh oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong naaic, norm-norm dorngx nyungc-nyungc naaic ninh buangh zuqc nyei mienh oc, ninh mv mangc taux haaix dauh hmien. Maaih deix mienh gorngv nyungc mienh oc, zungv puix duqv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh oc, butv-baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai, mienh longx mienh mv qiemx zuqc. Mbuo buatc jiex jauv mienh wingx ganh diuh jauv mingh weic zuqc norm laangz naaic waaic haic nyei laangz, ninh mbuo mienh haaix dauh mv oix mingh, ninh mbuo ei leiz mienh. Mv baac Yesu hungx zanc diuh laangz mingh taux mv dauh sieqv dorn oc, O, mv dauh nqox naaic meih longc jienv mv baac zungv mv zeiz meih nqox. Meih zungv longc duqv ziex torngx naaic mv zeiz meih nyei. Mbuox ninh taux meih zuqc hopv yungz maengc nyei wuom. Ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih ziangh norm laangz mienh buatc yienc oc, ninh ziangh norm laangz mienh daaih muangx doz. Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic mbuo buatc taux ninh mv mangc hmien. Yietc nyungc jienv nyei pou-tong nyei jiu tong nyei leiz naaic, mv dungx mangc mienh nyei hmien. Ninh gorngv eix leiz nor, sienx fim yiem Ziouv naaic bun mbuo haih buatc mienh hnangv Ziouv buatc nor. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nor, mbuo buatc mienh hnangv Ziouv buatc nor, zoux sic bun mienh hnangv Ziouv zoux nor. Mv zeiz gorngv mbuo buatc nyei. Yaakopv heuc ninh mbuo zoux gorx-youz. Zoux gorx-youz se yietc nyungc longx haic nyei mbiuv. Gorngv taux gorngv zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, sienx Yesu mienh, mv gunv haaix nyungc mienh, haaix nyungc fingx, jomc fai butv zoih, baeqc fai jieqv, sienx Yesu benx ninh nyei gorx-youz. Mbuo deic-bung mbuo buatc maaih waaic sic cuotv daaih. Ih zanc maaih waaic sic cuotv daaih, mbuo buatc jien-jieqv gorngv ninh mbuo nyei maengc gauh jienv jiex nyungc-nyungc maengc nor. Mbuo buatc oc, mbuo buatc taux ziex nyungc nyei, mbuo buatc cuotv daaih oc, zoux waaic sic. Se gorngv ninh mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou oc, mv dungx mangc mienh hmien. Mv gunv meih jieqv fai meih baeqc fai jiemc fai butv zoih fai oc, mbuo benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mbuo hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv, mbuo mangc mienh hnangv Tin-Hungh mangc nor, mv maaih mv deix sic. Cuotv liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh, cuotv liuz mv deix mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc lingc, maaih haaix nyungc leiz. Hnangv mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, jiez gorn mbuo m'nqorngv-jieqv mienh, Esie mienh, a'hneiv nyei cong jienv jien-jieqv oc, zoux waaic yiem dieh norm dorngx dieh norm laangz naaic hnangv nor. Liuz ih zanc jien-jieqv jiez gorn zoux hoic mbuo nyei Esie mienh. Mbuo mv haih noic duqv oix zuqc mbuox hungh jaa fiev sou daaih mbuox mbuo gorngv haaix dauh gorngv hoic mbuo Esie mienh nor benx domh zuiz oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc lingc hungh jaa cuotv daaih haih gunv duqv mienh nzorng doic, haih gunv duqv mienh bun mienh mv mangc mienh hmien, cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv. Mv gunv haaix nyungc fingx, haaix nyungc mienh, jomc fai butv zoih, ndopv hnangv haaix nor, sienx Yesu mienh benx gorx-youz. Mbuo mv haih gorngv oc, hnangv gorngv nor, mbuo mv haih gorngv naaiv jienv nyei, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih gorngv gorngv mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, dongh siev ninh nyei maengc weic mbuo wuov dauh Tin-Hungh, dongh korv-lienh gorx mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo, liouc ninh nyei nziaamv daaih weic mbuo. Mv baac dongh dangh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih gorngv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac dongh dangh mbuo mangc piex jomc nyei mienh, bouh butv zoih mienh yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv naaic mv baengh fim, mv puix sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux mangc beih zaangc, weic zuqc mbuo mangc beih zaangc, mbuo nyei Ziouv mv hnangv nor mangc, mbuo hnangv nor mangc. Yiem waaic yiem orqv nyei lungh ndiev mbuo buatc cing nyei oc, maaih ziex nyungc mv baengh fim. Lengc jeiv nyei mbuo buatc butv zoih mienh longc ninh mbuo nyei zinh zoih zoux waaic sic. Yie mv zuqc gorngv taux yiem Meiv Guoqv deic-bung, dongh haaix nyungc zoux waaic sic jiex nyei oc, butv zoih mienh camv nyei, dongh waaic. Maaih i buo dauh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, dongh butv zoih jiex naaiv lungh ndiev oc, ninh mbuo longc ninh mbuo zinh nyaanh daaih zoux nyungc-nyungc waaic jiex, mbuo hnamv duqv taux ninh mbuo zoux mi'aqv. Mbuo hnamv duqv cuotv nyei ninh mbuo zoux mi'aqv, daaih mingh zoux waaic sic. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, butv zoih mienh longc ninh mbuo maaih zinh nyaanh daaih cong waaic nyei sic. Cong waaic nyei sic, bouc waaic nyei sic, zunc waaic nyei sic, yie samv hingh dongh ninh mbuo butv zoih mienh longc zoux waaic nyei sic. Tin-Hungh mbuox Mose oc, taux siemv zuiz ziangh hoc, ninh gorngv yiem siemv zuiz, yiem mbuo paaiv sic nyei ziangh hoc, yiem mbuo laangz, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei fingx naaic, mbuo maiv haih mangc mienh nyei hmien. Ih zanc mbuo buatc maaih paaiv sic nyei jauv nyauv oc, mbuo buatc taux oc, maaih paaiv sic weic zuqc ninh mbuo mangc hmien, ninh mbuo maiv haih paaiv baengh fim. Mv baac yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'1 zaang 17 yiemc gorngv siemv zuiz, ninh gorngv siemv nyei ziangh hoc maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Oix zuqc zaah zoux hlo zoux faix fih hnangv nzengc, yaac maiv dungx gamh nziex haaix dauh mienh, weic zuqc siemv mienh se guei Tin-Hungh. Haaix deix sic meih mbuo haiz aqc duqv dunx, gunv dorh daaih bun yie naaiv, yie ziouc dunx aqv. Mose gorngv mbuox ninh mbuo naaic oc. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc waaic sic, paaiv sic daaih waaic nyei jauv. Paaiv sic daaih zunc jienv waaic nyei sic mingh, ninh mv paaiv baengh fim. Mangc mienh nyei hmien, Janx nyei waac gorngv favoritism, se zuiz oc. Maiv gunv dunx sic mbuo mangc mienh nyei hmien benx zuiz. Maiv gunv mienh bieqc jiu-baang mbuo mangc mienh nyei hmien benx zuiz. Maiv gunv mbuo yiem laangz zong mienh oc, mbuo mangc mienh nyei hmien oc, benx zuiz. Mv gunv gorngv mbuo zoux saeng-eix oc, mbuo mangc mv piex mv deix fai mangc mv jiex mv deix fai oc, benx zuiz oc. Mv gunv gorngv yiem mbuo zoux gong dorngx fai zoux haaix nyungc fai yiem mbuo nyei maengc nyungc-nyungc naaic oc, sorng mbuo mangc mienh nyei hmien, mbuo buatc taux benx zuiz. Ih jaax mbuo buatc haaix gorngv nor, mbuo deic-bung maaih faanh fei lunc, maaih ziex nyungc waaic sic, weic zuqc maaih fingx Janx jien-jieqv, ninh gorngv ninh mbuo maengc gauh jaaix jiex mienh nyei maengc. Zien-zien mbuo sienx Yesu mienh oc, meih hnangv nor gorngv benx zuiz, gorngv meih maengc gauh jaaix jiex ganh fingx mienh nyei maengc, weic zuqc yietc zungv maengc naaic fih ndongc nzengc jaaix, fih ndongc nzengc jienv. Mv baac zorngv meih hnangv nor gorngv oc, benx zuiz weic zuqc hnyouv meih gorngv meih gauh jienv jiex wuov deix zungv nzengc. Tin-Hungh zeix meih daaih lengc jeiv nyei. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc zuiz oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung bouc nyei zuiz, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyungc zuiz mienh gauh jienv deix baeqc fingx mienh. Sienx Yesu mienh fingx-fingx, nyungc-nyungc mienh, setv-setv mienh, nzangc-nzangc mienh, mv gunv jieqv baeqc, mv gunv jiemc butv zoih oc, maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Weic naaiv mbuo mangc mienh zuqc mangc hnangv nor nyei. Hei, yie gorngv lorqc, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo hiuv duqv longx jiex dauh jien-jieqv, longx jiex dauh jien-jieqv paaiv domh sic nyei mienh yiem naaiv deic-bung oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung paaiv domh sic, zoux domh jien paaiv domh sic, longx jiex wuov dauh naaic benx jien-jieqv. Mv baac mbuo buatc maaih deix fingx oc, jien-jieqv waaic jiex wuov deix oc, cuotv daaih buov biauv mborqv biauv waaic jiex hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv taux benx fingx nyei, mbuo gorngv taux mangc gaax mienh, dongh ninh mbuo zeix daaih nyei mienh. Mv haih gorngv nyungc mienh naaiv waaic. Yie haiz mbuo mienh gorngv mv nyungc fingx naaiv waaic, yie gorngv haaix nyungc fingx waaic nzengc, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Zorqv ninh Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic, mbuo gengh waaic orqv nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux gorngv oc, baamh mienh jiu tong nyei nyungc zeiv. A'jang mbuo gorngv taux gorngv leiz-fingx oc, mv dungx mangc mienh hmien. Oix zuqc mangc mienh hnangv Tin-Hungh nor mangc. Mv baac baamh mienh nyei jiu tong nyei nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux The Principle of Human Relations Illustrated zoux fangx zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx longx nyei yaac dangh jienv mbu'ndoqc nzaeng oc, jiem mbu'ndoqc nzaeng bieqc mbuo gapv zunv nyei dorngx, bieqc mbuo jiu-baang oc. Aengx maaih laanh mienh jomc mienh zuqv jienv lui-houx bieqc daaih. Meih mbuo taaih zuqv lui-houx longx wuov dauh ziouc mbuox ninh, daaih naaiv zueiz naaiv zueiz naaiv zueiz naaiv. Aengx mbuo jomc dauh zueiz jienv ndau duqv lorqc, fai meih maiv dorngc zueiz duqv, souv jienv ka'nqaang duqv mi'aqv, fai meih zueiz jienv zaux-hlen duqv mi'aqv, zueiz jienv ga'ndiev ndau duqv mi'aqv. Yie buatc naaiv nqaengc gorx mingh mienh biauv, zinh ndaangc mingh mienh biauv zoux leiz nyei mienh wuov oc. Mingh taux mbuo buatc maaih deix jienv wuov deix nor zueiz jienv mau nyei dorngx. Mv jienv deix wuov deix nor zueiz jienv donh gux don. Gauh mv jienv deix nor zueiz ga'ndiev ndau oc. Nor mbuo heuc mienh suiv nor mbuo buatc, o, ga'nyungc ga'naaiv hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv taux ndaangc zueiz haaix ndau se bieqc mienh zueiz. Mv zeiz, mbuo nyei fingx oc, weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo maaih orqv nyei oc, mbuo yietc fingx mbuo borqv jienv daaih. Fingx naaic haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc yienc. Mbuo buatc taux hnangv naaic yiem meih mbuo gu'nyuoz bun nqoi zoux ziex horngh mienh mv zeiz? Zeiz nyei oc. Naaic dauh waac gengh zeiz nyei ziex horngh mienh. Haaix gorngv nor, Se gorngv mbuo nyanc hnaangx longx mingh zoux cing-jaa nor, mbuo zueiz zuqc horngh longx mv horngh nor, mbuo buatc nor duqv nyanc longx. Mv zeiz nor mbuo zueiz zuqc lai nzengc mv baac maiv mienh daaih oc. Lengc jeiv mienh camv dorngx nor, yie jangx zuqc yie mingh nzunc oc, yie mbuo nyanc juangc jienv ndamv nor, nor daaih mbuo mv haiz oix ndamv, mv haiz maac oc. Ndamv nyei nzunc an jienv mbuo nyei nzormc liuz, mbuo nyanc nzengc deix daaih baac mi'aqv oc. Weic zuqc mbuo mv oix juangc jienv bun nqoi mbuo nyei baengc jiex mienh nyei liuz nor. Mv baac buatc mienh mv dorh siang ga'naaiv daaih aqv. Mv baac mbuo mangc jiex mv maengx norm dieh nor, buatc mienh daaih japc bieqc japc cuotv daaih bouh ga'naaiv daaih an oc. Mv baac mbuo nyei dieh mbuo zueiz jienv daaih mienh lunx mienh zueiz jienv nziaauc hnangv, daaih mv buatc mienh dorh daaih benx. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv mienh daaih taux naaiv gorngv mbuo longc, mbuo ganh faaux mingh zorqv mv zeiz, weic zuqc mv zeiz mbuo ganh mingh zorqv nyanc oc, ninh mbuo dorh daaih nyei dorngx. Mbuo mangc duqv nqaengc, mangc duqv cing gorx, maaih ziex horngh mienh. Meih mbuo longc meih mbuo ganh nyei orqv haic nyei hnyouv samx maiv zeiz? Naaiv mbuo mienh waac mv nangc mengh oc, mv baac Janx nyei waac mengh gorqv, meih mbuo hnangv nor zoux nor oc, biux mengh taux mbuo orqv nyei hnyouv, mbuo longc orqv nyei hnyouv samx, mbuo mv zeiz longc Tin-Hungh nyei, mv zeiz longc sienx fim samx. Yiem wuov gitv jiu-baang naaic zipv kaeqv naaic mv fih hnangv oc, zipv mienh mv fih hnangv. Daaih ih jaax hnoi maaih mienh nor, weic naaiv daaih taux mbuo jiu-baang naaic mbuo gorngv haaix dauh daaih naaiv naaic buoqc zaangc Ziouv jienv jiex duqv mi'aqv. Mbuo mv zuqc heuc mienh souv jiez sin daaih zipv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo benx kaeqv jienv oc. Fai gorngv souv jienv jiex naaic weic zuqc ninh mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic jienv jiex dauh naaic Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo zoux naaic hnangv nor, mbuo mv mangc taux dauh, o, mv dauh mienh jienv gorx taux daaih nor mbuo zuqc hnangv nor, mv dauh mienh mv jienv oc. Weic zuqc haaix dauh taux daaih baac mbuo a'hneiv zipv yietc zungv jiu-baang mienh muoz nyei liuz hnangv nor, mbuo mv funx mv dauh gauh jienv deix, mv dauh gauh fatv deix, mv dauh yiem gauh go deix, mbuo mv hnangv nor funx. Weic mbuo oix benx faengh-fim nyei. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc, maaih naaiv nyungc zuiz yiem jiu-baang oc. Naaiv zuiz yiem jiu-baang, weic mienh mangc beih zaangc, mangc mienh maaih nyei ga'naaiv. Yaakopv longc nyungc zeiv yiem ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc ninh gorngv, maaih i laanh mienh bieqc daaih yiem jiu-baang naaic, mbuo zoux zungv fih hnangv gorx. Zoux daaih mienh haaix dauh buatc nzengc mi'aqv, mv fih hnangv. Zuqc lui-houx longx oc, dang jienv jiem-limc gorngv daaih butv-zoih mienh hnangv nor mbuo zipv longx deix. Daaih naaiv mienh jomc mienh oc, lui-houx huv huv nyei. Mbuo hnangv nor zoux, zueiz haaix ndau bieqc mbuo mv guen taux. Jiu-baang mienh zipv butv-zoih wuov laanh mienh mingh zueiz longx nyei dorngx, mv baac jomc wuov laanh mienh oc, bun ninh guaih zueiz zauh hlen. Naaiv maaih leiz nor Janx nyei waac gorngv mbuo gorngv nyei waac qiex zungv nangc yaauc mbuox ninh. Zueiz jienv dauh duqv mi'aqv, ninh zueiz jienv duqv mi'aqv. Fai mbuo zungv ko lo, yie hiuv duqv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo mingh poux oc, mingh bieqc janx-baeqc nyei poux nor, mbuo bieqc taux gaengh ndaangc hnangv, ninh mbuo daaih zipv mbuo oc. Zipv mbuo daaih dorh jienv mbuo mingh zueiz don, zorqv zeiv bun mbuo, zorqv sou bun mbuo, heuc mbuo daaih yie dorh wuom daaih mbuo nyanc haaix nyungc, ninh mbuo daaih zipv mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mingh camv nyei hnangv, mbuo mingh caux ndiev haaix dauh nziaauc fai mingh taux mbuo nqorngv-jieqv nyei poux nor maah oc. Mbuo bieqc gaengh ndaangc mv maaih haaix dauh gorngv joux waac mbuo. Mbuo oix zueiz don, mbuo duqv zueiz haaix ndau hiuv, mbuo mingh zueiz jienv, mbuo duqv ninh oix daaih mv daaih mv hiuv duqv, daaih taux ninh guaengx jienv ga'naaiv block daaih ndau ninh mv guen mv goux nyei mingh mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Mbuo wuom njang nzengc, ninh mv daaih mangc taux, mv daaih caux meih gorngv joux waac. Mbuo hnyouv hnamv gorngv, o, dieh nzunc yie nzuonx daaih nyanc mv poux ga'naaiv fai oc. Mbuo gorngv, dieh nzunc ninh mv daaih loh. Jiu-baang yaac hnangv nor. Sortv mienh daaih taux oc, sortv mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei nzunc baav naaic mienh mv bieqc hnyouv oc, ninh mbuo daaih taux mbuo jiu-baang se mbuo mv zipv ninh mbuo jienv gorx nyei mienh oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo mv mangc ninh mbuo hmien, mv mangc yiem jiu-baang mienh hmien, mbuo buatc ninh mbuo hnangv Tin-Hungh nor buatc, jienv naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo buatc taux oc, yiem Lewi Sou 19 zaang 15 yiemc ninh gorngv, oix zuqc baengh fim nyei siemv zuiz mbenc sic, yaac maiv dungx kungx bouh mienh jomc mienh fai kungx tengx mienh maaih mienh, bouh mienh jomc mienh. Ninh gorngv heuc mv duqv bouh mienh jomc mienh, yaac mv duqv tengx mienh maaih mienh. Maaih leiz gorngv baengh fim nyei. Maaih deix mienh oc, mv daan gorngv korv-lienh nor, bouh mienh waaic mienh, bouh mienh jomc mienh yaac mv horpc. Tengx mienh waaic, mienh longx mienh mv horpc oc. Mbuo buatc taux hnangv dieh norm deic-bung naaiv aqv, mbuo deic-bung naaiv mbuo mv nangc maaih nyaanh hmuangx wuov, naaiv gorngv eix leiz hnangv nor. Nyaanh hmuangx ninh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, meih maaih nyaanh naaic meih cunv deix mienh paaiv sic mienh liuz, cunv deix ninh mbuo, ninh mbuo paaiv sic ei jienv ninh mbuo, meih hnyouv oix mi'aqv. O, deix mienh paaiv sic ei jienv ninh mbuo hmuangv doic. Yie se gorngv yiem mbuo jiu-baang naaiv, jiu-baang maaih sic nor, mv gunv haaix dauh sic baac, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv zuqc fai dorngc yiem Ging-Sou, mv gunv gorngv muoz-doic fai muoz-doic mv jienv. Jienv jiex naaic, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv hnangv, weic zuqc mbuo mv mangc hmien. Maaih deix mienh gorngv, yie mv maaih muoz-doic mingh, mienh jiu-baang paaiv sic naaiv daaih mv haih tengx duqv yie, oix zuqc lorz muoz-doic mingh tengx. Mv gunv meih maaih 10 dauh muoz-doic zueiz jienv muangx, mv baac meih dorngc daaih dorngc, meih zuqc daaih dorngc, meih zuqc daaih zuqc, mv maaih muoz-doic mv baac hnangv nor, naaic mv mangc mienh nyei hmien. Naaiv nyungc fiem-fingx caux juoqc setv naaic doix-dekc taux Tin-Hungh fiem-fingx, Tin-Hungh juoqc setv. Se gorngv mbuo mangc mienh hmien, mv gunv jomc nyei mienh meih bouc ninh mbuo fai, mv gunv butv-zoih mienh meih tengx ninh mbuo fai, mbuo zuqc zoux baengh fim nzengc jomc fai butv-zoih, meih mv mangc taux naaic. Yaakopv gorngv ninh mbuo bun nqoi zoux i ziex horngh mienh. Hnangv naaiv fai gorngv hnangv naaiv nyungc juoqc setv fiem-fingx naaic bun cing oc, ninh mbuo mv maaih sienx fim yiem ninh mbuo maengc. Sic se hnangv naaiv oc, zoux weic laaic duqv gorngv mv deix mienh hnangv nor nyei naaiv, ninh mbuo zipv mienh nor, mv deix butv-zoih mienh bieqc daaih nor yie zipv longx deix nyei. Daaih laaic duqv butv-zoih mienh haih tengx, butv-zoih mienh haih fongc horc, butv-zoih mienh haih bun nyungc yie. Ninh mbuo orqv nyei hnyouv naaic, ninh mbuo hnangv nor hnamv nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, dauh mienh jomc mienh daaih ninh haih tengx nyungc yie, daaih ninh haih hnangv nor tengx nyungc naaiv jiu-baang, hnangv nor daaih mbuo hnangv nor. Naaiv yie mangc da'hiuv nyei oc, yiem mbuo bieqc mingh cing-jaa yinh fai ni, mbuo zoux haaix nyungc yie baac mbuo buatc oc, m'deix mienh butv-zoih mienh, m'deix naaic mienh guai mienh, daaih ninh mbuo haih tengx duqv haaix nyungc yie mv bei, naaic yie zuqc zoux gauh longx deix. Mv deix mienh daaih ninh mv haih duqv oc. Yie jangx zuqc mbuo mienh Iu-Mienh gorngv, maaih ninh gorngv mienh jomc mienh, haaix nyungc baac maaih nyungc ninh mbuo haih tengx duqv nyei oc, maaih nyungc ninh mbuo haih tengx duqv nyei. Meih buatc mienh daic mienh oc, buatc mienh butv-zoih mienh, maaih mengh hoc mienh zanc-zanc mingh tengx mbuo muoqv ga'naaiv zoux ziex nyungc fai, mingh wuov caux mbuo yiem zoux ziex nyungc fai, mv zeiz oc. Dongh ninh mbuo buatc mienh jomc mienh dangx douh dangx doh wuov deix oc, buatc ninh mbuo yiem wuov oc. Mv zeiz yie ganh m'zing buatc hnangv, yie baac yie sienx gorngv mbuo ganh mbuo buatc nyei oc. Zinh ndaangc wuov hingv nor ninh mbuo daaih mv maaih haaix nyungc zoux oc, ninh mbuo daaih mingh mangc, mv baac mbuo buatc dongh nyungc mienh. Yaakopv gorngv naaic hnangv nor bun mbuo mangc. Yaakopv gorngv naaic mbuo longc orqv nyei hnyouv samx mienh. Da'yietv, mbuo buatc Yaakopv Sou naaic da'nyeic zaang da'feix yiemc, mbuo longc orqv nyei hnyouv samx mienh. Orqv weic hnyouv hnamv nyei sic oc. Orqv weic mv maaih sienx fim. Orqv weic jiu-baang mienh ninh mbuo mv horpc zuqc longc orqv nyei hnyouv oc, waaic nyei hnyouv fiem-fingx zuqc setv daaih benx cih cunx ndorqc nyei. Naaiv hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo buatc ninh mbuo cuotv wuov YouTube daaih camv gorn mbuo zoux, butv-zoih mienh deix zorng benx mienh jomc mienh daaih mangc gaax mienh korv-lienh ninh mbuo fai bieqc poux oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo domh butv-zoih mienh mv baac zuqv jienv loz-hu huv nyei bieqc poux, mangc gaax ninh mbuo zipv nyei fai mv zipv. Maaih dauh mienh oc, ninh ganh nyei poux, mv norm naaiv ganh poux, mv norm naaiv ninh ganh nyanc hnaangx poux oc, mv baac ninh zuqv jienv loz-hu hopv nyei bieqc taux wuov mingh, ninh zorqv ga'naaiv nzaatv jienv ninh hmien, zorqv jienv hmien, buang jienv hmien mingh taux wuov, ninh mbuo zunc ninh cuotv mingh. Liuz ninh maeqv gorn ninh hmien, ninh mingh taux wuov daaih doqc dauh janx daaih gorngv bieqc bieqc bieqc, ninh gorngv, A'jang yie taux daaih meih zunc yie cuotv ni oc. Naaiv nyei poux oc, zunc guangc daaih lov mingh. Weic zuqc meih mangc mienh hmien meih mv hiuv duqv oc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv maaih leiz gorngv mbuo zuqc zorng daaih mv yaauc nyei sic mv zeiz lorqc. Mv baac maaih leiz gorngv mbuo mv dungx mangc mienh hnangv dongh baamh gen mangc nor. Jienv nyei oc, mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv, da'faam nyungc oc, mbuo dorh mienh jiu tong nyei leiz-fingx caux nyungc zeiv daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv zuotc daaih longx. Mbuo buatc taux dorh Tin-Hungh nyei juoqc setv caux baamh mienh nyei juoqc setv daaih beiv mangc nor ganh nyungc gorx. Yaakopv hnangv naaiv gorngv oc, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo muangx oc. Tin-Hungh ginv baamh gen, ninh gorngv baamh gen nyei mienh jomc mienh daaih weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih. Maaih camv gorn ninh mbuo oix butv baamh gen nyei zoih, mv baac mv oix butv sienx fim nyei zoih. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh ginv mienh jomc mienh bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih, yaac bun ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh Tin-Hungh laengz jienv hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei guoqv. Naaiv mbuo muangx lorqc, Yaakopv mv zeiz gorngv butv zoih mienh mv haih maaih sienx fim nyei zoih, ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mv zeiz gorngv butv zoih mienh mv haih maaih sienx fim, mv zeiz. Maaih camv mienh mv maaih butv zoih mienh nor, dongh gan longx Ziouv nyei mienh nor aqc duqv nyei oc, mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac jomc nyei mienh aeqv, gauh bangc Tin-Hungh liuc leiz taux ninh mbuo nyei maengc oc. Jomc nyei mienh aeqv, ninh mv bangc taux ninh mbuo zinh nyaanh, ninh mbuo bangc taux Tin-Hungh liuc leiz taux ninh mbuo nyei maengc, gauh longc sienx fim ziangh nyei eix leiz hnangv nor jomc nyei mienh naaic. Tin-Hungh longc ih jaax jomc nyei mienh oc, bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih caux duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo butv zoih mienh naaiv gengh aqc duqv nyei oc. Mbuo buatc taux gorngv aqc duqv daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac maaih nyei oc, butv zoih mienh sienx Tin-Hungh nyei. Mv gunv butv zoih fai jomc, se gorngv ninh mbuo daaih lorz Yesu, ninh mbuo daaih sienx kaux Yesu, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc, ninh mbuo sienx kaux Yesu, ninh mbuo yaac duqv njoux fih hnangv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Se gorngv sienx fim zoux gong yiem maengc, za'gengh maaih jiu tong horpc nyei doic caux mbuo. Corc mbuo maaih sienx fim nor, mbuo mv gunv dongh mbuo mangc taux haaix dauh mienh oc. Butv zoih mienh, mbuo buatc taux camv nyei oc, ninh mbuo maaih baamh gen nyei ga'naaiv, liuz aqc duqv bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc lingh wuonh nyei jauv. Mbuo buatc taux hnangv nor, meih mbuox taux butv zoih mienh nor, ninh gorngv haaix nyungc ninh mbuo maaih nzoih, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc taux ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc lingh wuonh nyei, hnangv butv zoih mienh, hngongx mienh nor. Yesu gorngv nyei waac-meiv nor, nyungc-nyungc maaih nzoih, gomv lamz gauh hlo deix, mv baac ih muonz meih daic hngongx nyei oc, meih daic liuz meih mingh haaix, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh lingh wuonh mv zic oc. Mbuo buatc taux maaih baamh gen nyei qiemx zuqc nyei mienh gauh hiuv duqv lingh wuonh qiemx zuqc. Naaiv ninh njaaux taux hnangv nor nyei. Maaih baamh gen nyei qiemx zuqc nyei mienh gauh hiuv duqv lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Naaiv mbuo muangx longx naaic hnangv nor. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo baamh gen mv qiemx zuqc nor, mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo dongh mbuo mv maaih nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih nyei ziangh hoc nor, haaix nyungc mbuo tov Tin-Hungh, haaix nyungc daux gaux. Yie jangx zuqc maaih dauh ong nor, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv maaih nyei ziangh hoc, ninh mingh caeqv cie-huv, ninh yaac daux gaux. Tov Ziouv bun ninh haih lorz duqv norm cie huv daaih caeqv daaih zorc ninh cie. Mingh taux gengh buatc norm cie huv daaih doix jienv ninh cie, caeqv daaih zorc ninh cie. Ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh, ninh caeqv duqv norm cie huv daaih zorc ninh nyei cie. Liuz nqa'haav ninh benx jienv, benx jienv mingh, benx jienv mingh oc. Mingh caeqv cie huv mv zuqc caeqv aqv. Maaiz cie siang aqv. Maaiz duqv siang-cie zungv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mbuo buatc nyei saah? Mv baac zorqv dongh zinh ndaangc ninh mv maaih ziouc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih dangx douh dangx doz nyei naaic, duqv nyungc mbuo gengh a'hneiv gorx. Naaiv hnangv nor nyei, maaih baamh gen nyei qiemx zuqc nyei mienh gauh hiuv duqv lingh wuonh qiemx zuqc. Maaih baamh gen mv qiemx zuqc nyei oc. Maaih camv yiem naaiv baamh gen mbuo mv qiemx zuqc baamh gen nyei ga'naaiv nor, mbuo gauh fatv hiuv duqv mbuo mv qiemx zuqc lingh wuonh. Butv-zoih mienh ninh mbuo maaih baamh gen ga'naaiv oc. Ih zanc naaiv maaih camv nyei mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv tov Tin-Hungh bun yietc hnoi mbuo maaih yietc hnoi gaux nyanc, weic zuqc mbuo maaih camv jiex ndaangc mi'aqv, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Mv baac mbuo jangx duqv mbuo maengc dongh nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei saah? Dongh mbuo zanc-zanc ziangh yiem ninh nza'hmien, zanc-zanc yiem bangc kaux ninh nyei ziangh hoc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv baamh mienh nyei juoqc setv, doix-dekc doic, se gorngv mbuo mangc mienh nyei hmien nyei mienh. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou 2 zaang 6 mingh taux 7 gorngv, mv baac meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh, zoux doqc ninh mbuo, zoux doqc ninh, meih mbuo wuov deix se butv-zoih mienh mv zeiz? Tor meih mbuo mingh sic dorngh butv-zoih mienh mv zeiz? Ih zanc mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung nor, baeng faaux saanx, baeng faaux saanx camv naaic nzengc butv-zoih poux nyei janx oc, waaic nyei wuov deix. Dongh mv deix butv-zoih mienh gorngv doqc meih mbuo nyiemc wuov dauh jaaix nyei wuov norm mbuox mv zeiz? Mv daan mv deix butv-zoih mienh mangc piex mbuo, butv-zoih mienh ninh mbuo dorh mbuo faaux saanx oc, ninh mbuo baatc mbuo, mv deix butv-zoih mienh gorngv doqc mbuo nyei Ziouv. Mbuo buatc oc, yiem Yesu ziangh hoc oc, butv-zoih mienh, Faa^li^si, Saa^ndu^si mienh oc, gorngv doqc Yesu. Mangc piex mv daan yiem juoqc setv nyei fiem-fingx, mangc piex naaic yiem hnyouv zoux cuotv nyei sic. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, yiem Yesu ziangh hoc mbuo buatc butv-zoih mienh, Yiutai Mienh, ninh mbuo bieiv oc, yiem Yo^han Sou 8 zaang 49 yiemc mangc piex Yesu, gorngv doqc Yesu, ki Yesu. Hoic sienx Yesu nyei mienh hoic Yesu oc. Baulo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc mbuo buatc oc, ninh zoux Faa^li^si Mienh, maaih mengh hoc, maaih mengh dauh nyei mienh, benx nyei mienh oc. Ninh hnangv naaiv zoux, zorqv jienv sou mingh hoic sienx Yesu mienh. Nqa'haav ninh sienx Yesu daaih ninh se daaih gorngv, Yie domh zuiz-mienh, mv puix jiex wuov dauh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie. Mbuo taux Baulo ganh nyei maengc, mbuo buatc taux mengh nyei oc. Mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh Sou 9 zaang 2 yiemc. Butv-zoih mienh mv daan mangc piex mienh jomc mienh, hoic sienx Yesu mienh, ninh mbuo yaac hoic Yesu. Gong-Zoh Sou 11 zaang 26 yiemc yiem wuov gitv lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu oc, mbuo mv haih mangc mienh nyei hmien. Mbuo mv haih mangc butv-zoih mienh. Liuz mbuo a'hneiv gorx liuz mangc piex mienh jomc mienh. Yie mangc duqv taux mbuo mingh taux buatc mbuo sienx Yesu mienh zoux cing-jaa dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux wuov deix oc. Liuz buatc ninh mbuo zoux daaih baengh fim nyei haaix nyungc baac, nyanc hnaangx yietc zungv daaih mbenc jienv yietc zungv juangc jienv wuov. Haaix dauh faaux mingh nyanc zorqv duqv nyei, oix nyanc mbu'ziex maaih ganh zorqv. Zorqv liuz yaac nzengc nyei. Mv maaih baengc bun doic. Mv juangc jienv nyanc leiz bun meih baengc nzengc mienh, weic zuqc mbuo taaih mienh, mbuo tongx nimc mienh, mbuo mv bun mbuo nyei baengc mienh. Mbuo yaac juangc jienv zorqv nyanc. Haaix dauh mingh taux zorqv daaih doz deix ga'naaiv zorqv, mv maaih deix gorngv mv deix mienh zorqv ga'naaiv kuv deix, deix mienh gauh mv kuv deix, meih oix nyanc haaix nyungc maiv ganh ginv. Baengh fim nyei sienx Tin-Hungh mienh zoux daaih naaic. Mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh zoux naaic siang mv baac ganh nyungc, mv baac baengh fim nyei. Leiz-latc naaic mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh aeqv, buatc leiz-latc biux mengh oc, fai ga'aengv taux baamh mienh orqv nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yaagorpc Sou 2 zaang 8 yiemc taux 13 ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo ei jienv naaiv diuh Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo zoux duqv horpc aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo taaih naaiv laanh mienh, mangc faix wuov laanh mienh, meih mbuo ziouc baamz zuiz. Leiz-latc yaac dingc meih mbuo nyei zuiz. Mbuo dorngc Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo mv hnamv mienh, mbuo mangc piex mienh. Fai mbuo bouh mienh, bouh yaac dorngc, mangc yaac dorngc, mangc njiec dorngc. Gorngv haaix dauh gan nzengc leiz-latc mv baac dorngc yietc diuh, se hnangv dorngc nzengc diuh diuh. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo sienx Yesu mienh horpc zuqc haaix dauh jangx jienv yiem Ging-Sou oc. Weic zuqc ninh saauv taux mv deix oc, ninh dorh nyungc zeiv dauh mienh camv nyei oc, dorh dongh mv deix nyungc zeiv daaih gorngv mv deix zuiz naaiv waaic haic. Mv baac ninh mbuo mv mangc taux gorngv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih dorngc, meih gan nzengc wuov deix, mv baac dorngc yietc diuh, daaih dorngc nzengc wuov deix. Mangc piex mienh nyei zuiz m'daaih hnangv nor, mangc mienh nyei hmien zuiz m'daaih hnangv dongh ninh mbuo zoux wuov deix diuh nyungc zuiz. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox, yaac gorngv mv dungx daix mienh. Mv deix mienh gorngv, ov, naaiv dorngc nyei. Se gorngv meih mbuo mv hienx auv mv hienx nqox, mv daix mienh, mv baac mbuo benx baamz leiz-latc nyei mienh, meih mbuo oix zuqc ziux bun mienh duqv bungx nqoi nyei leiz-latc siemv. Hnangv naaic meih mbuo gorngv caux zoux nyei oix zuqc doix wuov nyungc leiz. Haaix dauh maiv korv-lienh mienh taux siemv zuiz wuov zanc, Tin-Hungh ziouc maiv korv-lienh wuov dauh korv-lienh mienh nyei sic hingh jiex zuiz nyei jauv. Ninh gorngv, maaih deix ninh mbuo mangc taux naaiv deix zuiz, laaic duqv gorngv naaiv deix zuiz naaiv gauh hniev. Zien-zien ninh gorngv mv zeiz oc. Dorngc haaix diuh lingc baac mv daaih dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc mienh, mangc piex mienh, mv daaih hnangv diuh nyungc zuiz mienh zoux nor. Mbuo bouh mienh, mv daaih hnangv diuh nyungc zuiz mienh zoux nor. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo nziang oc, zeiz saah? Mbuo nziang yaac mv nyungc zuiz haaix jangx gauh hniev deix, mv nyungc zuiz haaix jangx gauh hniev deix, mv nyungc zuiz haaix jangx gauh heng deix, gorngv-baeqc naaiv daaih gauh heng deix saah? Mbuo bouh mienh, deix mienh bieqc cingx jaa yinh daaih, yie zipv ninh mbuo gauh longx deix naaiv daaih gauh heng deix saah? Deix mienh bieqc jiu-baang daaih, yie gauh zipv longx deix naaiv daaih gauh heng deix saah? Mv zeiz oc. Ninh gorngv se gorngv mbuo dorngc yietc diuh, ei nzengc wuov deix maaih dorngc fih hnangv nyei. Yaakopv zutv zunv gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mangc mienh nyei hmien se zuiz. Mangc mienh nyei hmien aqv, Janx-Gikc waac aqv, meih mangc liuz dauh mienh nyei hmien, meih bouh ninh nyei aqv. Meih buatc ninh haaix nor zorng-zuqv, meih hiuv duqv ninh maaih nyei, hiuv duqv ninh maaih mengh hoc nyei, hiuv duqv ninh dongh haaix setv haaix fingx mienh liuz meih bouh ninh. Mangc mienh hmien, Janx nyei waac eix leiz hnangv nor, weic zoux zuiz, weic zoux nyei baamz zuiz dorngc Tin-Hungh nyei mengh njaaux nyei leiz. Tin-Hungh mengh mengh njaaux nyei leiz heuc mbuo mv dungx mangc mienh hmien. Meih mangc mienh hmien, meih zoux zuiz. Naaiv eix leiz hnangv nor, meih zoux zuiz naaic mv gunv gorngv diuh diuh meih mv zoux, mv baac meih zoux mv diuh, daaih fih hnangv nyei, meih hnangv meih dorngc diuh diuh nor. Mangc piex mienh, taaih naaiv laanh mienh, mangc faix wuov laanh mienh. Naaiv se mengh nyei dorngc Ziouv nyei leiz-latc. Dorngc haaix diuh leiz-latc? Dorngc hnamv nyei leiz-latc. Hnamv mienh mbuo mv mangc taux naaic. Sienx Yesu mienh zoux nyei caux gorngv nyei oix zuqc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc cing nyei mienh mangc mienh nyei hmien, mv baengh fim mangc piex, mv baac buatc minc zinh. Mbuo buatc taux, buatc minc zinh mv zuqc dingc zuiz. Maaih deix gorngv deix mienh naaic ninh mbuo buatc mv baengh fim yaac aav. Buatc ninh mbuo mangc mienh nyei hmien, buatc ninh mbuo bouh butv-zoih mienh, hoic, yiem mbuo deic-bung oc, bouh dongh butv-zoih mienh, hoic dongh longx nyei wuov deix, hoic mienh ziemc mienh, buatc mv baengh fim, buatc minc zinh, mv buatc ninh mbuo zuqc dingc zuiz niaa. Camv nyei hnangv nor, yiem ganh norm deic-bung yaac hnangv nor. Mangc mienh nyei hmien nyei mienh minc zinh haaix jangx buatc ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux jien fouv fai orqc. Mv baac Ziouv gorngv nyei waac oc, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ziouv nyei waac gorngv taux siemv zuiz ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo mangc mienh hmien oc, mbuo gorngv, O, naaic yie mv buatc hnangv nor, mangc liuz zoux liuz, m'deix mienh oc, muoz-doic, haih nziaauc doic, cien-ceqv doic, yie bouh ninh mbuo liuz, nzie ninh mbuo, congh liuz ninh mbuo oc, daaih mv zuqc dingc zuiz oc. Mv maaih daaih hiuv duqv. Zaih dangh nziouv zanc meih zoux nyei mv baengh fim, meih zuqc dingc zuiz. Mv baac duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei wuov deix oc, oix zuqc korv-lienh mienh. Ninh gorngv, naaiv eix leiz hnangv nor, duqv Tin-Hungh korv-lienh meih nyei mienh, meih oix zuqc korv-lienh. Mbuo mienh nyei waac naaiv korv-lienh hnangv nor. En naaic, en joux waac naaic, mbuo duqv nyei, mbuo mv zic duqv duqv. Naaic mbuo mv horpc zuqc duqv oc. Tin-Hungh bun mbuo Tin-Hungh nyei en, mbuo mv horpc zuqc duqv tin-dorngh, mv baac mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc Tin-Hungh nyei en njoux mbuo. En hnangv nor, korv-lienh joux waac naaic, mbuo horpc zuqc duqv nyei, mv baac mbuo mv duqv. Mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo sienx kaux ninh, liuz mbuo mv duqv deic nyuoqc, liuz mbuo duqv mingh tin-dorngh. Horpc zuqc duqv nyei, mv baac mbuo mv duqv. Korv-lienh hnangv nor, mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc aqv, mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo duqv deic nyuoqc, mv bun mbuo mingh deic nyuoqc weic mbuo sienx kaux Yesu liuz. Hnangv naaic oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo nor, mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei korv-lienh mienh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Ging-Sou naaic mengh nyei, corc hiuv duqv Tin-Hungh guangc meih zuiz nyei mienh naaic, mv maaih haaix nyungc meih zoux nyei naaic mienh mv haih guangc. Nyei maengc yie hnangv nor ginv oc, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac, mienh tov tov baac oc, mienh zoux nyei bun yie naaic ndongc haaix baac yie daaih guangc nzengc ninh mbuo zuiz, weic zuqc Tin-Hungh guangc nyei zuiz hlo haic. Hnangv nor mienh zoux naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux nyei naaic yie mv guangc oc. Naaic mv maaih eix leiz gorngv yie hngongx gorx, mienh zanc-zanc zoux hoic yie, mv baac yie zanc-zanc caux ninh mbuo jiu tong fai hnangv nor. Zorqv mienh mangc piex, mienh gorngv doqc, ki daaih naaic mbuo simv jienv nyei. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc longc ninh mbuo zuiz. Mbuo zuqc ginv guangc oc. Hnangv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyungc zeiv oc, mienh ding ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mienh mv tov oc. Mv baac ninh gorngv, Zaangc Diex, tov meih guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Wuov deix mienh mv tov, mv baac ninh ganh ginv guangc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zuiz-zaeqv naaic yietc seix mienh jaauv mv sung oc. Mienh qiemx mv dien i ziex hnoi gong-zinh nyei zaeqv naaic, mbuo fai nanv jienv mienh nyei jaang zoi mienh bieqc loh liuz heuc mienh jaauv mbuo oc, mv haih oc. Yietv hnangv nor, mienh yietv zoux hiuv dorngc mbuo, mbuo hnangv daaih gorngv Tin-Hungh guangc mbuo dongh mbuo dorngc nyei. Naaiv nor mbuo za'naaic haih guangc mienh. Liuz bun mbuo ganh mv maaih hnyouv im oc. Se gorngv mv haih guangc mienh nyei zuiz mienh nor, zaih dangh Ziouv zanc mbuo maaih hnyouv im nyei baengc. Liuz hnyouv im nyei baengc hnangv Hipv^lu gorngv nor, meih mv baeng cuotv naaic hnyouv im nyei nzungh nor, zanc-zanc maaih hnyouv im yiem meih maengc. Yaakopv gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv, Yaakopv gorngv oc, eix leiz se bun sienx fim, bun sienx fim zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem sienx fim zoux gong yiem mbuo nyei jiu-baang. Liuz nor mbuo jiu tong nyei jauv ziouc maaih mv mangc piex nyei jauv. Jiu tong nyei jauv ziouc mv maaih mv mangc hmien nyei jauv. Jiu tong ziouc maaih baengh fim nyei hnyouv, maaih mbuo haih simv nqoi zuiz. Hungh hec zoux baengh fim nyei fai mbuo hnamv daaih? Hungh hec mv mangc mienh hmien nyei fai oc? Mbuo zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, mv zeiz nor mbuo niouv jienv cie jiex ndau oc. Mbuo buatc maaih dauh janx zuqv jienv hlo huv huv fongv jienv longh, mbuo gorngv naaic janx-lueic nor. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc, mbuo mv gorngv cuotv mv baac weic zuqc mbuo mangc mienh hmien oc, naaiv ninh lueic mv zoux gong, fongv jienv longh yiem ndau, naaic ninh duqv zoux, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh hnangv nor buangh zuqc ninh nyei sic daaih oix zuqc naaiv. Mbenc deix baav ninh ndortv taux ndoqv njiec daaih fai ninh zuqc yiem naaiv, mbuo mv hiuv duqv ninh nqorngv-famv baengc fai mv hiuv duqv. Mv baac mbuo liemh zeih mbuo gorngv mi'aqv, weic zuqc ninh zuqv yiem lui-houx. Mbuo hnangv nor, mv baac mbuo zanc-zanc bun Singx Lingh zoux gong gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo mv zanc-zanc hnangv nor buatc. Mbuo buatc taux hnangv nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Yesu buatc mv deix mienh, ninh hnyouv haiz korv-lienh haic, move with compassion. Janx waac gorngv ninh hnyouv haiz korv-lienh haic. Mbuo buatc mv deix mienh naaiv, mbuo zuqc hnangv nor hnamv aqv. Naaic maaih dauh mienh nyei sieqv, maaih dauh mienh nyei dorn, maaih dauh mienh nyei fun, maaih dauh mienh nyei auv, maaih dauh mienh nyei nqox, maaih dauh mienh nyei domh mienh oc. Weic haaix nyungc mv hiuv duqv ninh zuqc yiem naaiv hnangv nor, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv korv-lienh, mv zeiz gorngv mbuo gorngv mangc mv jiex. Yiem mbuo laangz mbuo buatc maaih nyungc mienh buangv nzengc, zorqv mbuo mv faix fim nor, mbuo jiez gorn hnangv nor mangc. Mv baac mbuo faix fim nyei, mbuo sienx Ziouv mienh nor, mbuo mangc ninh mbuo tong taux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, maaih norm ziouc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ngaengc ninh mbuo domh mienh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh nyei waac, liuz ngaengc domh mienh hatc kuinx nyei waac, liuz ninh mbuo ginv daaih hnangv nor, liuz ninh mbuo zuqc hnangv nor buangh zuqc mv deix sic. Mv baac mbuo corc korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo maaih qiex corc maaih jangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Zuqc maaih nyungc hnyouv, maaih sienx fim nyei mienh oc. Naaic mv zeiz hungh hec gorngv mbuo zoux baengh fim nyei mienh, mv hungh hec gorngv mbuo mangc mienh nyei hmien, mv mangc mienh hmien naaic zeiz mv hungh hec. Mv baac se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo haih nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv, mv bun Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo nor, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo buatc mienh mbuo daaih zuqc laaic nyungc mi'aqv, cai nyungc gorngv nyungc mi'aqv. Weic baamh mienh oc, mbuo mangc mienh nyei hmien. Mbuo laaic dorngc oc. Ih zanc mbuo buatc mbuo gorngv zuqv lui-houx yaauc nor benx mienh longx mienh, mbuo hnangv nor laaic nyei. Ih zanc mbuo hnamv daaih haaix dauh mingh nduov mienh gauh camv jiex oc. Zuqv lui-houx yaauc daaih mingh taux nduov mienh, mienh zungv hiuv duqv oc. Yiem dauh mienh buatc zuqv lui-houx yaauc daaih ninh longx saah nor, maaih taux longx gorngv waac longx gorngv nduov mbuo mv hiuv duqv weic zuqc mbuo mangc beih zaangc. Buatc ninh zuqv lui-houx yaauc daaih nor mbuo hnangv nor. Maaih deix ndoh jienv jaang nyei hlaang, zuqv jienv lui yaauc nyei, mingh taux gorngv jaav leiz, mingh taux mbuo biauv mingh nduov mbuo. Maaih deix ninh mbuo nduov mbuo zoux saeng-eix, nduov mbuo zoux ziex nyungc, ninh mbuo zorng zuqv yaauc nyei. Mbuo mv haih mangc beih zaangc minc zinh nyei jauv oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, oix zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv. Weic baamh mienh mbuo mangc mienh nyei hmien, mbuo laaic oc, mbuo laaic dongh mbuo buatc nyei. Mbuo buatc taux mbuo taaih naaiv taaih wuov, mangc naaiv mangc wuov, yiem mbuo buatc weic zuqc mbuo dorh gingx daaih naaic mv zeiz dongh Tin-Hungh nyei waac zoux gingx aengv taux. Mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc fai dorh mbuo buangh zuqc nyei sic daaih benx gingx aengv. Mv baac mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih aengv oc. Weic naaiv oc, mbuo hnangv nor hoqc taux ih hnoi nyei oc, Yaagorpc ninh gorngv, haaix dauh gan nzengc leiz-latc mv baac dorngc yietc diuh, se fih hnangv nyei dorngc diuh diuh aqv. Zeiz lorqc, maaih ziex nyungc zuiz mbuo mv zoux oc. Mbuo mv dorngc diuh nyungc zuiz dongh mienh buatc nyei mv baac mbuo dorngc dongh wuov mangc mienh hmien nyei zuiz nyei fai? Mbuo buatc mienh oc, daaih taux ndau, o, mbuo buatc mienh bieqc daaih zoux naaiv zoux naaiv zoux naaiv. Mbuo yie hnangv naaiv zoux mbuo jangx taux mv yiemc Ging-Sou oc. Fai gorngv, o, gunv bieqc biauv zoux maah duqv mi'aqv oc. Maaih yietc guanh nyei mienh taux daaih fai mbuo gorngv, mv dauh gengh jienv haic nyei mienh aac, maaih mengh hoc mienh oix zuqc zueiz norm dieh. Fai mbuo gorngv gunv bieqc daaih zueiz jienv mbuo juangc jienv nyanc. Weic naaiv mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc ziangh biauv mienh zueiz jienv nyanc hnaangx, naaic benx orn-lorqc nyei oc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor mbuo mv baengh fim wuov nyungc wuov. Zoux jaax dorn mienh nyanc nzengc orv, m'sieqv dorn hopv torng nor wuov. Yie duqv nzunc yie nyei maengc hnangv nor. Yie nzuonx mingh zoux haengh douh gong nor, mingh taux yie mbuo nyei muoz-doic biauv mingh. Weic zuqc mbuo yiem naaiv hlo daaih, mbuo yaac zoux sic mbuo hnamv jienv baengh fim nyei bun taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn oc. Liuz buatc yie mbuo muoz-doic nyei auv mbuo japc japc nyei zoux la'hnaangx caux jienv ninh muoz-doic nqox wuov nziaauc. Zoux baac liuz, liuz faaux dieh nyei hnaangx nor, mbuo caux ninh faaux zueiz jienv. Liuz buatc ninh auv mbuo ninh maa mbuo mv daaih zueiz oc. Liuz mbuo naaic mbuo zueiz nzoih nzengc, yie mbuo biauv ninh mbuo zueiz nzoih nzengc daaih juangc jienv nyanc hnangv nor nyei. Weih gormx juangc jienv nyanc hnangv nor, liuz yie daaih zoux guenx hnangv nor oc. Mv gunv gorngv caux haaix dauh hnangv nor nyanc. Liuz gorngv, o, yie heuc ninh mbuo cien nyei muoz-doic heuc mbuo faaux daaih zueiz jienv caux yie mbuo nyanc nor. Heuc nzunc naaic buatc mv zueiz jienv ndiev, mv buatc mbuo dau. Heuc nzunc naaic mv buatc mbuo dau. Ziouc gorngv, Yaac naaiv ninh mbuo mv juangc jienv nyanc fai nor. Liuz daaih yie mbuo nyanc baac liuz buatc ninh mbuo bouh yie mbuo nyanc, mi'aqv jienv ninh mbuo dieh yie mbuo nyanc oc. Yie hnamv gorngv, Aav, mv zeiz jauv ninh mbuo zoux daaih yie mbuo nyanc liuz. Kaav baac mbuo yiem naaic deic-bung oc, gorngv nyiuv sie ziangh hoc mbuo nyanc nzengc nor hnangv naaiv zoux oc. Mbuo buatc nyei saah? Yie sienx gorngv mbuo sienx Ziouv mienh yiem mbuo jiu-baang nor mv maaih daaih hnangv nor, mbuo juangc jienv mbuo yietc biauv mienh nyanc nyei. Yiem mbuo jiu-baang nzunc baav mbuo corc gorngv oc, corc maa nyei hnoi mbuo heuc sieqv dorn mingh ndaangc. Mbuo taaih mbuo zoux maa mienh heuc ninh mbuo mingh ndaangc zorqv hnaangx nyanc. Mbuo zoux nqox yaac hnangv nor nyei oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Yaakopv ninh gorngv haaix dauh gan nzengc diuh diuh leiz, fih hnangv nyei oc, dorngc diuh. Yie sienx gorngv mbuo maaih camv zoqc deix nyei, mbuo mouz laanh mienh, mbuo dorngc nyei oc. Naaiv yie gorngv haaix nyungc nor, gorngv taux fangx bun mbuo mangc oc, basketball oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung haaix dauh hiuv duqv basketball nyei? Mbuo zoi norm mbaan bieqc kuotv wuov oc, zoi norm mbaan bieqc kuotv oc, zeiz saah? Ninh mbuo zorqv daaih, ninh mbuo mbaix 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 liuz mingh taux zoi bieqc norm kuotv. Ninh mbuo zoi basketball bieqc kuotv oc, mv gunv gorngv piatv yietc naamx fai, piatv yietc ndorqc fai oc, piatv yietc zamh fai oc, fai piatv mv dien hnangv fai oc. Mv gunv meih piatv mv dien, piatv yietc naamx, piatv yietc zamh, meih zoi basketball piatv naaic daaih piatv mi'aqv oc. O, yie piatv mi'aqv, mv baac mv benx hnyouv lorqc, piatv yietc naamx gauh yaauc deix piatv yietc ndorqc nor. Ninh mv hnangv nor gorngv oc. Meih mv zoi bieqc kuotv naaic daaih mv maaih jaax-zinh. Zoi bieqc kuotv se duqv oc. Mv zoi bieqc kuotv naaic zuqc hieqv yaac mv benx, mv maaih jaax-zinh. Zuqc wuov njongc gu'nguaaic deix njongc wuov yaac mv maaih jaax-zinh. Zoi pien yaac mv maaih jaax-zinh mi'aqv, mv gunv pien ndongc haaix go. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Bun mbuo mangc taux, maaih deix gorngv mbuo gorngv, Yie mienh gox mienh, yie mv nyienz basketball. Meih gorngv naaic yie mv nangh mengh baeqc taux deix gorngv zoi piatv. Yie gorngv eix leiz naaic, se gorngv meih ei nzengc diuh diuh leiz, mv baac meih piatv yietc diuh, hnangv meih piatv yietc zungv, hnangv zoi mbaan nor, meih zoi piatv mv dien, piatv yietc zamh, piatv ndorqc, piatv yietc, mv gunv ndongc haaix camv baac meih piatv daaih piatv mi'aqv nyei. Hnangv naaiv gorngv taux buonv orv maah, mbuo gox mbaan mbuo hiuv duqv buonv orv jauv nyei oc. Mbuo buatc orv souv jienv wuov jiex oc, mbuo buonv njunh dangh liuz, buatc njaih tiux jienv mingh mi'aqv oc. Mbuo gorngv, O, mv benx hnyouv lorqc, yie buonv piatv yietc naamx mingh hnangv, mv baac mv benx hnyouv. Fai gorngv, O, yie piatv yietc ndorqc mingh mv benx hnyouv. Fai yie piatv yietc zamh mv benx hnyouv lorqc, yie buonv piatv mv dien hnangv. Maaih deix gorngv, O, yie buonv zuqc mv dien ninh ndopv mi'aqv. Mv baac gaatv jienv mv dien ninh ndopv jiex hnangv, mv benx hnyouv. Mv zeiz lorqc, zeiz saah? Meih zuqc fai mv zuqc hnangv duqv mi'aqv oc. Meih buonv duqv zuqc ninh daic duqv orv nyanc. Buonv zuqc naaic piatv yietc ndorqc yietc naamx fai mv gunv gorngv yietc zamh fai naaic mv jienv. Jienv yie gorngv eix leiz naaic, mv gunv oc mbuo dorngc diuh fai dorngc 100 diuh Ziouv nyei leiz oc, meih dorngc 100 diuh fai dorngc yietc diuh, mangc mienh nyei hmien nyei zuiz, zuiz jaax-zinh se daaih zuqc daic. Hnangv yie gorngv maaih deix mbuo saauv taux diuh nyungc domh zuiz, mbuo gorngv mbuo mv dorngc lorqc, mv baac mbuo mangc mienh nyei hmien oc, zuiz jaax-zinh. Ging-Sou ninh gorngv, Yaakopv Sou da'yietv zaang 15 yiemc ninh gorngv, mangc mienh nyei hmien se benx zuiz, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mangc mienh nyei hmien, mangc piex mienh, mangc faix mienh, mangc njiec mienh, mangc mv baengh fim nyei jauv oc, weic zuqc mbuo buatc mienh mv zeiz hnangv Tin-Hungh buatc nor. Mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv buatc mienh hnangv Tin-Hungh nyei waac gorngv nor, liuz mbuo zoux zuiz. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mv deix naaiv mbuo ganh haih zorc qiemx zuqc Njoux Ziouv. Sienx fim zoux gong yiem sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, oix zuqc mangc mienh tong Tin-Hungh nyei m'zing, mangc mienh tong Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo buatc mienh hnangv Ziouv buatc nor. Kungx sienx Ziouv bun Singx Lingh gunv jienv nyei mienh haih zoux baengh fim bun taux nyungc-nyungc fingx-fingx mienh. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv wuov oc, yie gorngv taux liuz nyei maa gorngv mbuox yie, mbuo zuqc porv mengh deix. Mv zeiz naaiv daaih mienh mv bieqc hnyouv taux oc. Yie gorngv taux gorngv hnangv mbuo maaih fu'jueiv oc. Mbuo maaih fu'jueiv daaih mv dauh zoux mv benx gorx, mv dauh ziangh horngh gorx, aqc duqv bun mbuo hnamv fih hnangv. Mv gunv gorngv ninh mbuo naaic zoux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac maaih dauh muangx gorx waac, maaih dauh mv muangx gorx waac. Nor mbuo haih hnamv baengh fim nyei fai? Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo buatc taux maaih camv mbuo zoux mv baengh fim oc. Horpc zuqc hnamv nyei mbuo mv hnamv, mv horpc zuqc hnamv nyei mbuo yaac hnamv yaac maaih. Horpc zuqc bun nyei mv bun, mbuo mv horpc zuqc bun nyei mbuo bun yaac maaih. Mv baac zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo mangc taux tong taux Tin-Hungh nyei m'zing. Gorngv zeiz nyei oc, ninh gorngv daaih ninh zoux nyei sic yie aax maiv heiv. Ninh zoux nyei sic yie aax mv horpc hnyouv. Zanc-zanc zoux hoic jienv nyei maengc. Mv baac yie zuqc mangc ninh hnangv Tin-Hungh mangc ninh nor, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv gunv hnangv nor baac zoqc zoqc mbuo haih baengh fim nyei hnamv oc yiem naaic. Naaiv mbuo gengh zuqc tov oc, Meiv Guoqv deic-bung, mbuo leih go Ziouv, mbuo guangc mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo doix-dekc Ziouv nyei waac, mbuo cingx buatc maaih sic camv gorx yiem mbuo deic-bung ih hnoi. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc maaih mienh mangc hmien. Mangc hmien nyei zuiz oc, mbuo buatc taux. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux aqv, mbuo mangc taux janx-jieqv caux janx-baeqc, janx-jieqv caux mbuo nqorngv-jieqv. Mangc hmien oc, mangc ndopv. Mv zeiz mangc hmien hnangv, mangc butv zoih, mangc jiemc nyei jauv. Mbuo mangc hmien nyei zuiz, mangc ndopv nyei zuiz. Liuz mbuo buatc mbuo mangc piex mienh jomc mienh nyei zuiz. Mbuo buatc taux naaiv mbuo cangv aengx maaih korv-fiqv butv-zoih mienh nyei zuiz fih hnangv nyei oc. Mv dungx laaic duqv gorngv jiemc nyei mienh zoux ninh mbuo, jiemc mienh mv baac maaih korv-fiqv nyei zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo korv-fiqv butv-zoih mienh maaih nyei ga'naaiv. Hnoi-hnoi yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc Janx cuotv daaih oc. Yiem Portland mbuo gorngv taux gorngv zoux gorx waaic gorx, daaih ceux lunc gorx waaic gorx, waaic jiex nyei jien, a'hnoi ninh cuotv daaih ninh mbuo gorngv, ninh gaux aqv, diev gorx gaux aqv, waaic nyei jien mv baac diev taux ndoqv mi'aqv, oix zuqc yienc aqv nor. Gorngv, zinh ndaangc ninh ziex hnyangx ninh bouc mienh waaic mienh, cong-mienh waaic mienh, hoic zoux longx nyei mienh. Mv baac hnoi ninh gorngv ninh gaux aqv, ndongc naaiv mv baac waaic nyei mienh mv baac maaih ziangh hoc gaux nyei niaa. Weic zuqc naaiv mbuo hnamv zaaix oc, zorqv waaic mienh haih gaux naaiv gengh mv duqv haaix waaic mv hiuv aqv. Se gorngv mbuo jiex jauv mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv naaiv zoux nyei sic, daaih maiv dauh muoz-doic mingh mangc deix dorngx oc. Mv baac yie gorngv leiz, yietc zungv zuiz naaic mangc hmien nyei zuiz, mangc hmien nyei zuiz oc. Yesu mienh mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei oc, mbuo zoux nyei, mbuo zuqc ging jienv hnyouv gorngv Tin-Hungh nzunc baav naaic ninh mv haih liemh zeih oc, mv haih liemh zeih gorngv meih hnangv nor zoux nyungc zuiz, liemh zeih zuqc dingc. Mv baac fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv gorngv zaih daaih nziouv zanc mbuo zoux nyei Tin-Hungh oix dingc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh oc korv-lienh mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo yaac zuqc korv-lienh mienh, mv mangc mienh hmien. Yiem naaiv jiu-baang naaiv mv gunv gorngv mbuo buatc hnangv nor fai oc, nyei hnyouv yie hnangv nor hnamv jienv oc, nyungc zeiv oc, mienh nzuonx seix. Yiem mbuo jiu-baang nor mienh nzuonx seix mv gunv haaix dauh mienh baac mbuo maaih 10 buonc mienh muoz-doic fai, mbuo mv maaih yietc buonc muoz-doic fai oc. Cuotv liuz maaih wuon-baengc naaic, haaix dauh mienh nzuonx seix mbuo yaac zoux fih hnangv nyei. Mv maaih deix gorngv m'buonc mienh naaic maaih muoz-doic camv daaih yie mbuo zoux ganh nyungc. M'deix mienh mv maaih muoz-doic mv camv yie mbuo zoux ganh nyungc. Mv maaih hnangv nor. Haaix dauh zoux fih hnangv nyei oc, weic zuqc yie mbuo mv oix zoux sic daaih mangc mienh hmien. Mbuo zoux fih hnangv nyei weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih sic oc. Se gorngv mbuo maaih sic caux doic, mbuo baeng daaih gorngv fai nor oc, heuc sienx Yesu mienh mingh muangx oc. Mv gunv gorngv mbuo maaih muoz-doic buangv nzengc fai mbuo mv maaih yietc buonc muoz-doic fai oc, naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo zoux nyei zuqc Tin-Hungh nyei waac fai dorngc Tin-Hungh waac. Naaic baengh fim mienh naaic hnangv nor. Se gorngv meih heuc jiu-baang mienh muangx naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo lorz mbuo muoz-doic camv daaih tengx jienv mbuo, mbuo dorngc mv baac cong jienv mbuo zoux dorngc, fai jaiv mbuo dorngc, mv zeiz. Dorngc naaic zuqc nyiemc, liuz zuqc guangc, oix zuqc tov. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor oc, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo maaih muoz-doic camv. Weic naaiv mbuo buatc baengh fim nyei jauv naaic hnangv nor, zoqc zoqc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei jiu-baang hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic yietc nyungc mbiuv daaih hnangv nor. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gorngv oc, nqemh yie mv mangc ninh mbuo hmien fai oc, mv gunv hnangv nor baac nqemh yie mv bouh ninh mbuo nyei. Naaic ninh mbuo biaux cuotv jiu-baang hnangv yie gorngv faix-fiuv sic. Mv hiuv duqv mbuo zoux fai yie zoux hnangv gorngv maaih mienh bieqc gaengh fai cuotv gaengh fai mbuo mv nanv ninh mbuo buoz. Ninh gorngv ninh haih biaux cuotv jiu-baang nyei, weic zuqc ninh mbuo jienv haic mv baac mbuo zieqv mv duqv. Ninh mbuo jienv gorngv mv baac mbuo mv caux ninh mbuo gorngv waac liuz mbuo zieqv mv duqv. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv naaic nyei, yie mv hnangv yie gorngv nor ndoqv taux deix jauv. Yie oix zoux naaic baengh fim nyei, mv gunv haaix dauh baac maaih ziangh hoc mbuo horpc zuqc nanv buoz, maaih ziangh hoc mbuo horpc zuqc gorngv waac nyei. Mv baac mv maaih yietc dauh gauh jienv ganh dauh yiem naaiv jiu-baang naaic. Mbuo yietc zungv naaic yiem wuov ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, mbuo caaiv nyei ndau naaic fih ndongc nyei. Yie mv mangc taux gorngv jiex daaih mbuo nyei maengc hnangv nor, ih zanc hnangv nor, mv baac se gorngv ih hnoi mbuo gan longx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo maengc naaiv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem ih naaic mingh jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih yienc, mv baac mingh wuov douc mbuo haih yienc daaih zoux horpc nyei. Yie mangc mingh wuov ndaangc nyei sic. Mv mangc taux gorngv mienh nyei hmien hnangv nor, weic zuqc mbuo zoux dorngc yietc diuh. Mbuo ei nzengc wuov deix, deix baav mbuo cauv ziex nyungc mbuo gorngv mbuo mv zoux naaic, mv baac mbuo dorngc mangc mienh nyei hmien. Mbuo yietc dorngc nzengc diuh diuh. Naaiv gengh hiev nyei oc. Naaiv jienv gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo tov Tin-Hungh oc, mienh taux mbuo jiu-baang, taux mbuo dorngx daaih, mbuo zuqc mangc mienh hnangv Tin-Hungh mangc nor. Mv gunv gorngv Ninh mbuo butv zoih fai jomc. Mbuo baengh fim nyei zoux bun taux ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv ninh mbuo dongh haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, mbuo zoux nyei sic fih hnangv nyei. Yie oix bun mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor. Liuz nor mbuo dorngc naaic daaih dorngc, zuqc naaic zuqc. Weic naaiv oc, yie mv hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo lorz dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh daaih tengx mbuo paaiv sic. Ninh mbuo lorz haaix nyungc daaih zoux cih cun ndorqc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo cih cun ndorqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv nor naaic, mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei zoux cuotv hnangv nor. Jangx jienv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, sienx fim, biux mengh mbuo hnangv nor laanh caux laanh jiu tong. Laanh haih caux laanh jiu tong se weic zuqc mbuo mv mangc mienh hmien, mbuo mv bouh mienh weic zuqc mienh benx, zatv mienh njiec weic zuqc mienh jomc. Mbuo mv a'hneiv dauh gorngv weic zuqc ninh benx, fai gorngv mbuo mv a'hneiv dauh weic zuqc ninh jomc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, naaiv fongc horc naaiv camv nyei mbuo jiu-baang oc, yie njaaux taux mbuo fongc horc ei Tin-Hungh nyei za'eix fongc horc, ei mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fongc horc. Mbuo fongc horc naaic, pou-tong fongc horc naaic yie mv hiuv duqv oc yietc nyungc. Fongc horc liuz duqv mbu'ziex hnangv nor, mbuo fongc horc naaic yie mv hiuv duqv. Mv baac zorqv mbuo maaih lengc jeiv fongc horc naaic, yie fiev jienv naaic mv zeiz gorngv weic zuqc, o, mienh bun zoqc yie mv a'hneiv, bun camv yie a'hneiv, mv zeiz lorqc. Yie a'hneiv mbuo maaih hnyouv buangv hnyouv buangv eix bun Tin-Hungh, mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yie fiev jienv naaic weic zuqc benx zingx nyei jauv hnangv. Benx zingx nyei siou duqv mbu'ziex, bun Janx mbu'ziex, Janx gorngv yie duqv zipv mbu'ziex, liuz mbuo siou duqv mbu'ziex sou, hnangv nor fiev jienv benx zingx nyei jauv, bun mienh mv maaih dorngx daaih gorngv hnangv. Naaic mv zeiz gorngv bun taux benx haaix nyungc nziang fai haaix nyungc ndorqc. Mbuo bun Tin-Hungh naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv maaih haaix dauh gauh bun Tin-Hungh gauh camv jiex dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. So tov Tin-Hungh njaaux mbuo, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Norm hoc-dauh naaiv mv zeiz hungh hec nyei. Yie sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang nor, yie camv nyei, yie naaiv nor yie nzengc mv nangc buatc hnangv nor oc. Gorngv taux gorngv mbuo mangc mienh nyei hmien nyei jauv naaic, mbuo mv nangc hnangv nor zoux. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei dongh ninh mv gaengh sienx Ziouv deix mienh, ninh mv hiuv duqv naaic, fai sienx Ziouv daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac deix, ninh mbuo zoux hnangv nor nyei. Liuz nor yie lauh deix mv duqv mingh cing-jaa yinh nor, mv nangc duqv buatc mv deix sic. Mv baac yie dorh zinh ndaangc yie mingh buatc nyei daaih liuz gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo muangx taux. Liuz tov Tin-Hungh bun mbuo haih yienc, mbuo mingh wuov douc oc, haih yienc jienv ei jienv Tin-Hungh waac hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac. Sienx fim, se gorngv yie mbuo gengh maaih sienx fim, sienx Ziouv nyei waac, biux mengh taux yie mbuo yiem hnangv nor caux laanh jiu tong, bun yie mbuo baengh fim nyei, bun yie mbuo mv mangc piex mienh, mv mangc faix mienh, mv bouh mienh, butv-zoih mienh, mv baac mv caaiv njiec mienh jomc mienh. Bun yie mbuo mangc mienh tong Ziouv nyei m'zing, mangc mienh tong Ziouv nyei waac, naaiv za'gengh mv hungh hec. Weic zuqc se gorngv yie mbuo mv faix fim nor, yie mbuo zanc-zanc laaic, zanc-zanc gaqv, buatc dangh mienh nyei beih zaangc hnangv, yie mbuo zuqc laaic mi'aqv, Zaangc Diex. Mv daaih gorngv laaic maaih zuiz, mv baac yie mbuo mangc mienh nyei hmien yaac maaih zuiz. Mv baac se gorngv yie mbuo haiz doz nyei mienh, yie mbuo muangx doz nyei mienh, yie mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo mv mangc mienh hmien, fai gorngv maaih eix leiz gorngv yie mbuo baengh fim nyei, yie mbuo mv weic mienh zorng-zuqv nyei, mv weic mienh beih zaangc nyei, mv weic mienh nyei ndopv, mv weic mienh gorngv nyei daaih bouh ninh mbuo. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo yiem Ziouv ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, mouz laanh mienh caaiv fih-mbaeqc nyei, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Mouz laanh mienh daaih lorz Ziouv nyei mienh, zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh mbuo njoux Ziouv, duqv Ziouv guangc zuiz nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic. Zaangc Diex, weic naaiv bun yie mbuo haih biux mengh taux Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, mv baac bun yie mbuo haih korv-lienh, Zaangc Diex. Korv-lienh mv zeiz gorngv sueih binc mienh baamz jienv zuiz mingh, mv zeiz. Mv baac korv-lienh weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mv zic duqv duqv nyei, mv baac yie mbuo duqv daaih. Hnangv nor naaic yie mbuo yaac haih fih hnangv nyei bun yie mbuo buoz gauh ndaauv deix zipv naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz dorh nzuonx mingh zaah, dorh nzuonx mingh corngh, dorh nzuonx mingh zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh haih hnamv taux Ziouv nyei waac nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Yie mbuo buatc mienh fai ni, yie mbuo buangh mienh fai ni, hnamv taux Ziouv nyei waac bun yie mbuo mv dungx mangc mienh nyei hmien. Yie mbuo mienh waac gorngv hnangv nor hnangv, mv baac bun yie mbuo hnangv Janx nyei waac gorngv nor, mv dungx show favoritism. Gorngv mv deix yie mbuo gauh oix deix, mv deix gauh yie mbuo gauh mv oix deix, mv nyungc mienh gauh oix deix, mv nyungc mienh gauh mv oix deix, mv dungx bun maaih nyungc hnyouv. Bun yie mbuo yietc nyungc-nyungc hnyouv, dongh zuangv Ziouv nyei hnyouv, maaih hnyouv hnangv Ziouv nor oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.